sari kam jotono ang norokno ani channel o taisa lamsogo ang tini o video tambagi khainke kaisa important message norok bai share khainan bagise ang o video khayo ani mung ongkha advocate Paul Kalai ang bu Tripura nino haifano ang Delhi Supreme Court of India tai Delhi High Court tai District Court oro practice khai tongo as an advocate norok jotono saimano thangnai 2 dino kaisa missing chini TIPRAJUK ni onek jagano viral thangka internet o Twitter o Instagram o Facebook o victim ni mung ongkha Rumi Debbarma tini jara kuno information kare ang ani video through tei ang obo kaisa kok kasana musugo bini or Rumi Debbarma ni bini buma bufa song ani video nai tong kangke ang norokno Delhi wo help khainai read petition Delhi High Court file khainai ni bagai kunu ang norokno rang roknaya ang free kheno ang file khainai bini justice bagai ani o video share khaidi chini tiprasa taku bukurok bini ma babu song ni jeratei sokna ni bagai ang ani number o description o read nai norok nai mano ke norok ano contact khaidi ang kuno rang rok nai abadino ang Delhi High Court kaisa read petition file khainai ang norok no chupana ni bagai hambai